Ah, mon Seigneur Adonai, qui badine avec le magistère dans le trésor de perles, laisse-moi écouter l'écho de tes baisers. Le ciel étoilé ne tremble-t-il point comme une feuille à la frémissante extase de ton amour? Ne suis-je point cette étincelle de lumière qui vole, si vite emportée par le grand vent de ta perfection? Oui, s'écria l'être de sainteté, et à partir de ton étincelle, moi le Seigneur allumerai-je un grand feu. J'incendierai de part en part la morne cité, sise dans la vieille contrée dévastée. Je la laverai de sa grande impureté. Et toi, ô prophète, tu verras ces créatures, et tu n'en tiendras aucun compte. Le pilier est maintenant édifié dans le vide, assis est maintenant comblé d'assar, or est maintenant descendu dans l'âme animale des créatures, telle une ardente étoile sombrant dans les ténèbres de la terre. Durant la minuit es-tu descendu, ô mon enfant, mon conquérant, mon capitaine saint de l'épée, ô or, et ils te découvriront comme une noire pierre noueuse et étincelante, et ils t'adoreront. Mon prophète prophétisera à ton sujet. Les vierges danseront autour de toi, et elles donneront naissance à de gais bambins. Tu inspireras aux fiers un orgueil infini, et aux humbles une extase d'avilissement. Tout ceci transcendra le connu et l'inconnu, avec un tant soit peu d'innommable, car c'est comme l'abîme de l'arcane qui est ouvert dans le lieu secret du silence. Tu es venu ici, ô mon prophète, par de graves sentiers. Tu as mangé de la fiente des êtres abominables. Tu t'es prosterné devant le bouc et le crocodile. Les méchants firent de toi un jouet. Tu as erré telle une courtisane maquillée, parfumée autant de chinoises de par les rues. Les gouffres de tes yeux as-tu assombris de colle. Tes lèvres as-tu colorées de vermillon. Tes joues as-tu enduites de vernis couleur ivoire. Tu as joué la débauchée à chaque porte et dans tout chemin détourné de la grande cité. Les hommes de la cité t'ont désiré, pour abuser de toi et te battre. Ils ont dévoré les paillettes d'or, la belle poussière dont tu parais ta chevelure. Ils ont flagellé de leur fouet ta chair maquillée. Tu as enduré des choses indicibles. Mais j'ai brûlé en toi telle une pure flamme sans huile. À la minuit, j'étais plus brillant que la lune. De jour, je surpassais radicalement le soleil. Je flambais dans les chemins détournés de ton être et dissipais l'illusion. En conséquence, es-tu totalement pur devant moi. Par conséquent, es-tu ma vierge pour l'éternité. En conséquence, t'aimais-je d'un amour sans égal. Par conséquent, ceux qui te méprisent t'adoreront. Tu seras aimable et compatissant à leur égard. Tu les guériras de l'indicible mal. Ils se transformeront en leur destruction, telles deux sombres étoiles entrant en collision dans l'abîme et engendrant un infini brasier. Tout cela, tandis qu'Adonai transperçait mon être de son épée à quatre lames. La lame du coup de foudre, la lame du pylône, la lame du serpent, la lame du phallus. Il m'enseigna également l'indicible et saint mot Ararita, de sorte que je fondis leur sextuple en un point unique et invisible, dont rien ne peut être dit. Car la maîtrise de cet opus est une secrète maîtrise, et le signe de qui en est le maître est une certaine bague de lapis lazuli portant le nom de mon maître, à savoir moi, et l'œil en son milieu. Aussi il parla et dit, il s'agit d'un signe secret, que tu ne dévoileras point aux profanes, ni aux néophytes, ni aux zélators, ni aux practicus, ni aux philosophus, ni à l'adepte inférieur, ni à l'adepte supérieur, mais à l'adepte exempt, tu te pourras ouvrir si tu as besoin de lui pour les opérations moindres de ton art. Accepte l'adoration des imbéciles que tu es. Le feu n'est point souillé par les autels des guèbres, ni la lune viciée par l'encens de ceux qui adorent la reine de la nuit.